Ya ndili muno mshopu yokulisa sapato. Monga mmene tinaonera vitumbiko mumba. Anazathamanga kufuna sapato. Ndi ifeso tati Mbappe ameneyi timusatire nafeso tifune sapato. Okamulumbirisa uja wapezeka ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kodi inu mushopu muno mmakhala ndi masuti. Abwera liti masuti. Chifukwa tikufuna kuchena atu. Adati akalumbirisidwa kuchena vitumbiko mumba yamponya waimvera fungo vitumbiko waimvera fungo vitumbiko anaufuna running mate anaufuna vice wapita kwa ena eniwo kola dziko awongolo dziko pano mene tikunena pano shilingi ku Tanzania uko yamba kukhwefuka amalawi kuchoniko tazikonzekani tutumirani mabasi mubwerere kumuno kumudzi katundu wookora economy ucha wabwera pepani tikuzoti mukumangidwa koma tikutengani mubwera kuno amalawi ndili muno ndikuyang'ana zinthu zimene tikapangire inauguration tikachene ndi masuti andiuza kuti sanafika afika mawa. Koma ndingokuchenjezani inu aboma likupita ili boma lapita ili mukuthawisa magali moto aboma ena agwidwa kumwanza koma Fortune 5 zina zikuthawira kwa Songwe uku. Police immigration musalole former minister aliyense kutuluka nziko muno mpaka titane nawo kaye akaidziwe Maura aidziwe Nzuzu prison. Muzingoona mmene tamba kunenepera tsopano pa 3 days chabe kungoti professor wautenga mpando mangochi kunenepa mutamugonesa ku prison kukudikira ino maka iwe Mbappe vitumbwike iwe Richard Chipazi iwe mukukalo watu ino live maona ngati mwandikirana ndi Mulungu munamera mapiko taona ni mmene tikunenepera ifeso chimimba chikala ngati chakocho iwe chikupwa ine chikukula ukumva bwanji Richard ukumva bwanji vitumbiko ndili muno kuyesa masutiwa ndetu kudikira enieni yofanana ndi adadi Mulungu akutangeni nose akuba sikomo. Okay. All right. I mean, yeah, you know, and then I mean, what is a show? Yeah. Okay. Okay. We'll bring it up with one issue. See, I should get an operation with Amumba. Next week, you Serious? All right, I mean, okay.